السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مع تصحيح الامتحان الوطني الموحد للبكالوريا الدورة العادية 2020 شعبة الآداب والعلوم الإنسانية مسلك الآداب. إذن كما ترون هنا في النص يتحدث عن برنامج من طرف المتحدة لمحاربة ماذا؟ drugs and crime. drugs المخدرات، crime الجرائم. وهذا البرنامج يستهدف أو هدفه بالضبط هما children and youth من مناطق ماذا المهمشة from marginalized areas. وهذا البرنامج يعني دابا كنشرح لكم بصفة عامة باش ما نخسرش فيه الوقت. هذا البرنامج يشجع الأطفال والشباب على ممارسة الرياضة أو الأنشطة الرياضية من أجل تفادي هذه الممارسات ديال drugs and crime. good. إذن هذا هو النص كما ترون هنا. good. إذن سنبدأ في تصحيح comprehension questions. كما ترون base all your answers on the text، يعني كل الأسئلة في النص. A. choose the right answer. إذن هذه الأسئلة كما لاحظتم ديجا شرحتهم في واحد الفيديو مفصل. هذه الأسئلة ديال comprehension تقريبا هما اللي جاو. choose the right answer. So the text is about introducing sport programs in Latin America, training programs for football coaches, reducing violence through sport programs. إذن الجواب هو reducing violence، تخفيف من العنف عبر ماذا؟ عبر برنامج أو برامج الرياضة. إذن the right answer is reducing violence through sport programs. B. Are these sentences true or false? Justify. Number 1. The Line Up Live Up program was introduced by UNODC. إذن هذا البرنامج اللي يسمى Line Up Live Up يعني شكون اللي خدموا ولا شكون اللي داروا؟ by UNODC UN United Nations. so it is true على حسب النص. the UNODC developed a new program called Line Up Live Up. نرجعوا للنص لأن هو كما تلاحظون UNODC developed a new program called Line Up Live Up. good. paragraph number 1. نرجعوا السؤال الثاني. The aim of the Line Up Live Up program is to teach children school subjects. إذن الهدف من هذا البرنامج هو تعليم الأطفال ماذا؟ مواد المدرسة، يعني المواد ديال المدرسة اللي كيقراو في المدرسة. إذن على حسب النص it is false. The aim is to engage children and youth from marginalized إلى آخره حتى life skills. نحطو هنا هو دائما في الباراجراف نمبر 1. The aim is to engage children and youth from marginalized areas in sport-based activities and essential life skills. يعني الهدف ديالو ماشي تعليم مواد المدرسية للأطفال، وإنما هي engage children and youth from marginalized areas in sport-based، يعني يدخلوا الأطفال والشباب من المناطق المهمشة من أجل ماذا؟ في الأنشطة الرياضية and essential life skills، ومهارات مهمة أو مفيدة في الحياة. good. إذن السؤال الثالث. The program was first tested in El Salvador. يعني هذا البرنامج أول ما فين داروا التست ديالو الأول يعني في سلفادور. It is false. The program was first piloted in Brazil. program was first piloted in Brazil. أول التست ديال هذا البروغرام it's in Brazil not in Salvador. C. Answer the following questions. Which areas are targeted by the Line Up Live Up program? يعني which areas، ما هي المناطق المستهدفة؟ are targeted المستهدف من طرف هذا البرنامج. المناطق كما لاحظتم هما marginalized areas، المناطق المهمشة. Number 2. In addition to sport، بالإضافة إلى الرياضة، what other activities do children do in the Line Up Live Up program؟ ما هما الأنشطة الأخرى التي يفعلها الأطفال في هذا البرنامج؟ إذن كما قرأتم النص هناك عندنا fun games
ألعاب المرح. physical activities أنشطة البدن يعني فيه الجرى فيه الرياضة. and discussion sessions محاضرات أو دورات أو حصص discussion للنقاش. and sharing experiences وتقاسم أو مشاركة التجارب. هذا كل شيء أنشطة كتدخل أو كتضاف إلى أنشطة الرياضية. Number 3. How did the football team in La Esperanza benefit from the program؟ كيف استفاد من هذا الفريق ديال كرة القدم في هذا لا إسبيرانسا اوكي في هذا البرنامج من هذا البرنامج. So the football جواب هو the football team was reinforced and a new field was built. Reinforced تعزيز تقوية and a new field was built وبناو واحد الملعب آخر. field يعني ملعب اوكي يعني هذا الشيء باش ساعد هذا البرنامج هذا الفريق هذا ديال كرة القدم. good. نمشيو للسؤال دي. دي complete the following sentences. هنا تكملة ديال الجمل. many people were killed in Colombia due to كثير من الناس قتلوا في كولومبيا بسبب ماذا؟ the armed conflict النزاعات المسلحة. armed مسلحة conflict نزاعات. number 2 the objective of the soccer with a heart okay يعني soccer هي football okay soccer American English الإنجليزية الأمريكية يعني with a heart يعني لديها قلب. initiative مبادرة هذا كعنوان ديال واحد المبادرة is to يعني علاش داروا هذا is to assist children assist ولا help okay assist ولا help يعني مساعدة الأطفال to new opportunities إلى فرص جديدة and develop okay and develop حتى coexist in peace. فغادي نبداو من assist children to new opportunities and develop حتى coexist in peace. good. E. pick out from the text phrases or expressions which show that. pick out استخرج من النص جمل أو عبارات التي تدل على هذا. number 1 thanks to the program بفضل البرنامج La Esperanza has become less dangerous يعني أصبحت La Esperanza أصبحت أقل خطورة. إذا خصنا نخرجوا من النص واحد الجملة اللي عندها نفس المعنى بحال هذه اللي هي it has become a safe place أصبحت مكانا آمنا safe place. good. number 2 politicians and officials in many countries were interested in the lineup live up program يعني السياسيين يعني بزاف ديال and officials okay officials يعني اعضاء اخرين في الدول العديد من الدول were interested in line up live up يعني مهتمين بهذا البرنامج هذا. variety of audiences يعني تنوع ديال الجمهور including policy makers in different countries الى اخره حتى كyrgyzstan okay variety of audiences including policy makers الى اخره. إذن هادو هما الجملة اللي كتدل على أنها politicians officials in many countries were interested in line up live up. okay good. next question. find in the text words that mean almost same as. we have number 1 participate paragraph 2 here take part okay participate paragraph 2 take part okay take part يعني هي المشاركة okay take part هي مشاركة okay يعني في paragraph number 2. number 2 competitions paragraph number 6 يعني paragraph 6 ان competitions هما المنافسات ولا سميتو بحال tournaments يعني الدوريات الى اخره okay tournaments. good. G. what do the underlined words in the text refer to. اذا على ماذا يدل او على ماذا تدل الكلمات التي تحتها سطر في النص. اذا هنا كما لاحظتم ديجا درت عليه فيديو خاص لهذا السؤال هذا اوكي. اذا نمبر 1 the program يعود على ماذا line up live up اوكي هذا البرنامج. them اذا خصنا الجمع اللي هي 2000 children اوكي them 2000 children 2000 اطفال. language السؤال الأول fill in the gaps with the correct words from the lists. Venice is an Italian city which is famous about for with إذا كنديرو for which is famous for its canals اللي معروفة بالكانال يعني القنوات القناة يعني ماشي قنوات مثلا تلفزية لا قناة ديال المياه.
Number 2 they have a very large garden. لديهم حديقة كبيرة جدا. where who which kids can play safely. الأطفال يمكنهم أن يلعبوا بأمان أو في أمان. إذن where يعني garden place where. Number 3 could you turn down the music, it's too loud. okay يعني turn on turn down turn round. turn down يعني نقص. okay لأن phrasal verb. Number 4 when we arrived at the top of the mountain we عندنا must can could see the whole city. علاش ما درناش must أو ما درناش كان؟ الجملة راها في past. arrived. okay صافي هذا هي المفتاح، كلمة المفتاح. we arrived at the top of the mountain we could see the whole city. ما نقدروش نديرو must، ما نقدروش نديرو كان، لحقاش must can they are in the simple present. B fill in the gaps with appropriate words from the list. empower تقوية. private خصوصي. access الولوج. media الصحافة ولا المواقع ديال سميتو الاجتماعية. justice العدل. challenge التحدي. education التعليم. finding a job is a real يعني إيجاد مهنة هي ماذا؟ a real challenge تحدي حقيقي for many young people all over the world. العديد من الشباب في جميع أنحاء العالم. Number 2 many associations are implementing projects. العديد من الجمعيات implementing projects يعني يطبقون أو يخرجون المشاريع إلى حيز التنفيذ. 2 علاش؟ to empower women لتقوية النساء especially in rural areas خاصة في المناطق القروية. Number 3 smartphones have facilitated communication through social إذن هنا media social media apps it's an abbreviation يعني تصغير الاختصار ديال applications. Number 4 nowadays في أيامنا هذه more and more public and هنا public عمومي and private businesses خدمات العمومية والخصوصية use يستعمل الكاميرات من أجل السلامة. أيوة. C put the words in brackets in the correct form. culture for all يعني الثقافة للجميع is an organization منظمة which helps the government to implement تساعد الحكومة على ماذا implement تطبيق ماذا culture. إذا عندنا culture هنا adjective culture program وهذه الكلمة ديجا درناها وعاود درنا بمجموعة ديال التمارين. it also sensitizes أيضا sensitize يعني تحسس ماذا citizens أو توعي يعني التوعية ديال citizens to the importance لأهمية ماذا of adult literacy تعليم الكبار. Okay. D put the verbs in brackets in the correct tense. إذن la conjugaison. Number 1 there was a power cat while we يعني power cat يعني قطع. okay. قطع ديالاش power هنا المقصود منها هي الضوء. okay. هي الضوء. while we إذن هذا التعبير هنا while عندنا هنا was simple past عندنا while إذن two actions at the same time واحد كيقطع واحد. okay. إذن هنا كنا كنتفرجوا حنايا في التلفازه جا هاد باور كات قطع لنا هاد الفرجه. اوكي اذا هنا سيمبل باست يعني حدث ما كياخذش الوقت ولكن واتش كياخذ الوقت كنديروا we were watching a film on TV last night so past continuous. صافي يعني ملي كيكون عندنا while ولا when نديروا past continuous. ملي كيكون عندنا بحال هكا النوع ديال الجمل نديروا past continuous وهنا simple past. Number 2 when we got to the theater عندما وصلنا إلى المسرح the play had already started. مادام عندنا already إذن two actions in the past عندنا حدثان في الماضي واحد سبق الآخر. إذا شكون اللي سبق هي أن المسرحية play هنا المسرحية ديجا بدات عاد وصلنا حنا للمسرح ولا في السينما يعني منين وصلنا لقينا ديجا بدات. Number 3 I عندنا called Roger at 9 last night but he wasn't at home. يعني ليش درنا called عندنا last night. okay. I called Roger at 9 last night إذا هنا l'action ديجا في الماضي. 4 I think by the end of 2020 scientists developed وعندنا هنا developed a vaccine for COVID-19 إذا هنا by plus time ديجا خدمنا هاد التمارين بزاف. By the end of 2020 مع نهاية 2020 scientists يعني العلماء
يعني سيطورون ماذا الفاكسين لقاح لهذا الكوفيد 19. اذا هنا كنديروا future perfect اللي هي will have past participle will have developed a vaccine for COVID-19. Good. Next question. Rewrite sentences as indicated. Number one, they have invited many African ministers to the conference. عندنا passive voice. Many African ministers. إذا نشوفوا معايا هنا have invited, it's in the present perfect. إذا هنا تكون سهلة مادام عندنا هنا as ministers plural. إذا كنخليو have كنديرو كنغيروهاش. إذا كنزيدو معاها been يعني past participle ديال الفعل to be عاد كنديرو past participle. إذا لحسن الحظ عطاكم ed. إذا ملي كتلقاو الفعل ed كيبقى ed لا يتغير. إذا الجملة ديالنا كتولي many African ministers have been invited to the conference. Number two, if I were you I'd go on a diet. أحمد told me. لو كنت أنت قمت بحمية. go on a diet يعني غادي ندير الحمية. أحمد advised me to go on a diet. هنا مع advised عندنا جوج حالات. عندنا ولكن هنا عندنا object. لو كان ما عندناش هنا object نديرو gerund. صافي. لو كان ما عندناش هنا object يعني نديرو أحمد advised me ماذا going on a diet. ولكن هنا advised me هنا object يعني كنديرو to plus infinitive. صافي. ملي كان عندنا أحمد advised ما عارفينش النصيحة لمن غادي نديرو going. okay going. good. 3. The hotel was cheap but it was comfortable. الفندق كان رخيصا ولكنه مريح. Despite being cheap, the hotel was comfortable. بالرغم من أنه رخيص الفندق كان ماذا؟ مريح. ولا despite the fact that despite the fact that the hotel was cheap, it was comfortable. إذا هاد بات عندنا ما نديرو بها. هاد بات كنحيدوها ما كتبقاش. good. لحقاش بات راه بحال despite بحال. good. F. Put the following exchange in the correct order. إذا عطاوكم تمارين في الحقيقة ساهلين. هنا عطاوكم واحد الحوار اللي نتوما غير ترتبوه. عندنا yes sir how can I help you. B. I ordered a pizza not a hamburger. C. I'm sorry I'll change it. D. excuse me. إذا هنا نقدر نرتبوا غير هذا الترتيب هذا. إذا أول حاجة you كتقول excuse me يعني معذرة. waiter yes sir كيجي للنادل waiter والنادل yes sir how can I help you كيف لي أن أساعدك. you كتقول I ordered a pizza not a hamburger يعني طلبت بيتزا ما طلبتش hamburger. waiter كيعتذر I'm sorry I'll change it سأغيرها. G آخر سؤال في language complete the following exchanges appropriately. يعني هنا بواحد الطريقة أخرى حنا اللي غادي نعمروهم. Nancy I have just lost all my personal documents on the bus. What should I do. نانسي قالت بأنها فقدت ضاعت منها كل شيء. ماذا personal documents الوثائق الشخصية on the bus في الحافلة. What should I do ماذا علي أن أفعل. إذا أنا كنطلب نصيحة. example هذا غير example ممكن ديروا أي حاجة. I advise you to put an advert in Facebook so as all can see it. يعني أنصحك بأن تقومي بإعلان advert إعلان في فيسبوك so as all can see it. كل شيء غادي يشوفوا باش يتصل بك ولا يرد لك personal documents. Number 2. Who is the most famous comedian in Morocco in your opinion. ما هو سميتو الكوميديان المعروف المشهور famous في المغرب في نظرك أو في رأيك in your opinion. example مثلا جمال I think محمد الجم is the most famous comedian in Morocco. Just an opinion. هذا فقط رأي. ديروا نتوما أي حاجة يعني ديروا هنا خاصة هذه التعابير I think I believe I guess in my opinion for me as I see it. وديروا السميه ديال سميتو الممثل اللي كيعجبكم ولا الكوميدي اللي كيعجبكم. good. بالنسبه للانشاء عندنا writing task 1 complete the following paragraph. اذا هذه باينه. there are many things we can do to be good citizens. هناك العديد من الاشياء ان نفعل ان نقوم بها لنكون مواطنين صالحين. for example كدير واحد المعلومه هنا besides المعلومه الثانيه furthermore المعلومه الثالثه اخيرا المعلومه الاخيره. يعني غير 4 ديال الافكار. good. الانشاء الثاني انشاء غير كنشرح لكم هذه الانشاءات وصافي باش تعرفوا حاجه الانشاء كل واحد شنو دار
الى اخره، ماشي بحال comprehension و language. الجزء الثاني على شكل ايميل. write an email to your English friend describing a Moroccan wedding ceremony you have attended recently. نكتب ايميل للصديق انجليزي English friend غادي نوصفوا ليه واحد الحفل ديال الزفاف مغربي اوكي حضرناه، غادي نوصفوا ليه هذا الحفل. اذا ديجا عطاوكم معلومات this cues information may help you. عطاوكم time الوقت place المكان guests ضيوف clothes اللباس activities أنشطة habits يعني العادات traditions تقاليد food الأكل gifts الهدايا music الموسيقى etc. يعني ديجا غير من خلال هذه الكلمات هادو راه غادي تجبدوا منه الكثير والكثير من المعلومات. إذا هنا غادي تبداو dear friend اوكي غادي تبداو dear friend ومن بعد غادي تكتبوا هنا واحد الجملة الافتتاحية لحقاش it's a friend. Okay, مثلا hello my dear friend I hope that you are fine and your family too. وتبداو توصلوا سميتو حفل الزفاف ديالنا. اتونسيو هنا شوفوا شنو داروا لكم هنا do not write okay شوفوها مزيان do not write your name or sign the email. ما تكتبوش الاسم ديالكم ولا ديروا شي علامه. اوكي ديجا درت عليه فيديو وقيله 2 ولا 3 ديال الفيديو على هذه المعلومه هذه. يعني ما تكتبوش السميه ديالكم ولا ديروا شي علامه تدل على انكم درتوا شي حاجه ولا شي علامه يعني غتدل بان درتي شي حاجه ولا غشيتي. اوكي جود. اذا هذا كل شيء فيما يخص بهذا الامتحان. اتمنى انكم قد وفقتم في هذا الامتحان ان شاء الله وقد اجبتم هذه الاجوبه الصحيحه. اتمنى لكم التوفيق وشكرا لكم.